Totoo yan. Uya na ang programang Aramon Yato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardelal. Aramon Yato. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Gaya ng aming sinabi, makinig ka. Dito sa inyong bahay, makijaming. Dito sa programa, Madela, ating kasama. Mga tugang, good morning po sa Indo ka boss. Welcome sa programa. Ini po si Mardelal, dahil iba salit sana. Pero tiyan, iriba na po kita hanggang alas 11 lang. Tawebis po nganyan, pag alas 11, malag po ang programa kan Department of Environment and Natural Resources. Kapalibutan tatamanon ta. Para po sa mga importante man na mga impormasyon ali po dyan sa opisina. Para po sa pagmantinaga sa tuya pong kalinigan sa kapalibutan, magpon sa tubig, sa daga, asin sa paros. Sa Indo ka boss, sa technical side, kasabay niya to, Manny Tutanyes, mantang niyaon man sa DCGB Social Media Department. Ang sa tuyang IT, Mark Sean Madrid, salit sa naman yan, pero malani. Mantang niyaon man sa likudan, ang kagadnaan sa south, Angel Mustasa sa Tuya po ang Production Assistance Center. Sa luwas sa Mega Force Patrol. Bueno, dahil na po kita magparahaloy pa. Happy birthday na lang po sa mga birthday celebrators. Many returns of the day. More life, prosperity, and happiness. And eternal rest be granted mga tugang sa kalag ni Bishop Emeritus Jose Sora, na nagadan po kasubagong maaga. Mamo, salamaton po sa serbisyo at sa pagpadaba. Bano mga tugang, tawanta na po nindala ng mga report ali po dyan sa luwas. Luwens Morsi Barsana The Flash. Good morning, please come in. Salamat, partner Mar. Big papatos ngunyanin makakangalasan ana mga taga-barangay Biga, Legazpi City pagkatapos ng tiripunan ang sarong baybayon. Digdi sa may purok 8 ka na sambit na barangay ni mga puting gapo na ibinitbit kan mga ukol daw pasiring digdi. Itong sabihon, dinarak ang ukol, baka swali yan sa Manila. Hinda sana. Ano, Dracula o Saradet? Pero nakula, Saradet. Gapo. At salit mo, dumang palang baybay, dumandolo, might baybay. Pinarasa na. Ano naman dyan? Anong klaseng mga gapo yan? Oo, Roger. So mga puting gapo tabi ni partner Mar na puti talaga. Ayan talaga, nadadarayan ka nukol, tamagyan. Roger. Kundi anong kangalasan? Sa sarosa ng parte? Oo. Di alaba ba kaya na shoreline? Black sand na shoreline kang kang biga. Roger. Sa inang lugar dyan? Hindi sa Purokotso, kung ikamalaog tabi ni partner Mar sa lugar, maaagi ka digdi sa may simbahan. Pailawod ka mismo. May hangganan dyan, may saro dyan na baybayon. Iyon na ito tabi partner Mar. Anong nariparo kan mga residentes? Para man. Basta arog sa na kayo. Basta arog na sa na kayo. Inanunod, kinikig na sa nasinda. Gurano kadakol, pirang kubi ko anaon dyan. Na gapo na puti. Kadakol, mga day ko ma-estimate. Basta kadakol tabi ni partner Mar. Picture teripuna na nga ni. Ano, sarong kubi ko daw? O sarong lata o ano? Lagpas? Sarong lata, lampas sarong lata. Oo. Di, ano, magsarong kubi ko daw. Pwede. Sarong kurukarita. Pwede. Dahil mo sinugsog kong sa inalian. No? Dahil mo sinugsog naman sa may dagat kong sa inali. Dahil pa kita makadive. Anong nga rin? Kagaton. Kagatunda kung matagas. Ang yayari.
Di ano sabi ko mga gurang dyan? Oo, Roger, inian mismong nanoparagad DCGB News, makatapos nga nila tiripunan ni Niasin pag-aragawan kan mga tao kan mga nakalis na aldaw. Iba, kinuruwa, asin inilaag na dekorasyon sa mga plantito, asin plantita. Sa pambihira ining nangyayari, nasa may pamitisag kambul kang mayon, ikwanin mga siring na bagay, na minapasiring sa baybayon. So mga gurang mantabi partner bar, day maninda aram, ngunyan lang ngayon ini nangyari. Iwa. Roger, Aputa daw si Primong de la Cruz ko anong paliwanag niya kan. Roger to that. Sa mga arog bagakan, matibay ito. Roger to the tabi Diyan partner. sa amigo to dyan sa EMB. Roger. Anong kangalasanan? Oho. Nag-follow up mangunyan ang DCGP News kay Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BIFA Region 5 spokesperson no ni Inolba. Kinumpirmar niya na ini mga corals pala nini. Baka may nagpasabog dyan. Asin, posible nga ni daw na may nagkulikta kay ni. Asin, binayaan sa takot na tibaan dumadakot. Bawal pala nini sa lay. Awawal talaga ang pagkakambarawang. Roger. Tapos, o kaya naman, posibleng nadarakan balot, mantang nasa proseso kan aggression o pagtalubo, o kaya naman regression o pagbawas kay ni. Pero ang makangalas kanta, kung dinarang kan okol, nga tatanatipon sa nasasarong lugar. Correct. Kasi kung dinarang kan okol, pining wagas. Oo, bigaasa na. So natural ba? Mailing din ang frigo puro ta kayo itong pagkag sa sungkaan. Oo, nugad yan ni pang-ilot. Ilod ba ang kural? Buhama na. Wala daw iludan ang kural kung di nagka. Alay mo nagandang lumag mukaan. Pasirama. Joke lang. Di ano sabi ni Ma'am Noni? Oo, Roger, yun na nga ni tabi to partner Mar. Takon bako daw ini tinarakan balot, kana sa proseso kan aggression and regression ining barawang na ini. Posible man hanggat na may nagkolekta daw kay ni. Yan, pwedeng. O may nagkuha talaga. Kung bako iyan natural occurrence, pwedeng iyan human, ano yan? Human made. Human made. Human made. Kagibuan ng tao yan. Ano na? O, ang nagiging sistilugot, siyempre dahil nagkatiripon nini dyan, kulon sa mga nagkuruwa ng mga nagkapira mga individual, na iba nga ni, pigralaag sa aquarium, so iba, pigralaag sa plantita, so iba, kuruliktar man sa naninda, pero talagang nagtatanom sa isip kan mga nyaraon sa lugar, kung paano nangyari ni, wala man sila ninanotisyaran na kung ano man ang mga aktibidad yan. Pero ano sabi ka magurang dyan, may nangyari na kanasiring kaan kang panahon? Wara ba? Ada ipa. Wara ba? Okay, sige. Di padagos ang investigasyon. Padagos ang investigasyon kayan kung ano ang nangyari sa likodan kay ni. Ako iling kung may nangulikta ka. Yan sana. Tanauso ngayon ang plantitas. Pili man ang gadon. Ibagtak. Burbus kay, taka iba pa. Pero Pag yung pinagtakan mo kayan, sa 200, nagiging 300. ganyan ni 600. Enhanced na eh. Oo. Yeah, sige. So papalanan ngon yan. Kaysa na magpadako. Yan. Okay, so yan tabi partner para magadagdag na istorya. Alitigdi sa Norteng Barangay Kaan Legazpi. Ako po si Luens Purse Parsena. Thank you very much, Luens. Kung ano sa nang pangyayari sa tuya pong banuan. Mga radyita ba yan, Rastando Ans Galero, babaeng walang penga na sa linya. Ans, bis kami na Ans. Yes, good morning, Sir Mar. Good morning sa mga parantay. Sa mga dagdag man yatong impormasyon, duminepensa si Konsehala Mingling Te, ang pamayukan SK Federation kan Sudad kan Legazpi sa mga nagtatao o nagpapaluwas din mga impormasyon na sa daw, warang nagigilibuhan sa laugan sa gunian panlungsod kan Legazpi. Pagkikipag-oron kan DCGB News kay Te sa iyang sinabi na maski na dai masadong natitino kan publiko lalo na kan mga Legazpeño ang sa iyang mga ginigibong lakdang sa laugan sanggunian panlungsod padagos man sa kan sa iyang funksyon bilang representante kan mga jóvenes digdi sa tuyang sudad kan Legazpi.
Magigirumduman enot ng ipinasara niya na primerong semana kan Enero 2021 nitean sa iyang ordinansa pigdideklarar ang ikaduhang semana kan Agosto bilang linggo ng kabataan tangay na matauan ni na nagkapirang mga aktibidad asin programa ang mga convenesan ta sa syudad kan Legazpi. Sinabi nite na may mga nagkapirang nagpapalakop kan informasyon na sa daw warang pigigibo mantang siya nasa trono o kaya turno ka na pagiging SK Federation President kan Legazpi alagad kay puwan niyang ipasabot. Dakol naman siyang naginibuhan para sa mga convenesan tali sa syudad kan Legazpi. Siling nasanakan nagkaperang mga development trainings, mga resolutions, ordinances, asin iba pa na pigagigibuninda sa tabang kan mga SK digdi sa mga barabarangay sa syudad kan Legazpi. Sinabi pa niya na sa pagdalagan kan mga aldao, nahihiling niya man na sina-appreciate man niya nagkaperang mga SK chairman sa presidentang barangay sa syudad kan Legazpi na minapailing man daw ni minapailing man intibay sa indang mga pungsyon sa kada barangay kaya sa minapangapudan sa publiko na nagraraot sa mga o sa imahe kan SK Federation sa bilog na syudad kan Legazpi na ilingon ko na rin tama asin aramon talaga kung ano ang pungsyon asin mga pinagigiribuhan yan kan SK dahilan sa Minador City na dahil nga ni sa limitado man sa nansin ng fondo igwa talagang may mga pagkakataon daw talaga na diit sana ang magigibon nindong programa alagad pinaghihinguwa ninda na magibo ini para man sana sa mga kahovenesan kan Legazpi. Mensahe ni Councilor Te, don't bus, help. Yes. Ang arag talaga kapag madali. Ira pa nakaturog naman, baralbaga na naman. Yung baga nagpupunan na naman ng araw ka na restoran. Mario Joseph, di na tayo natuto. Well, ano naman sa mga bashers and everything. Sana kung mga arugan is present na lang so kung ano man ang pwedeng gibuon, ba kung ano-ano. Kumbaga, Diba? Okay, sige. ayan, Sir Mar, bigabangan tawan kung ano man ang kumbaga statement kan SK Federation President kan probinsya kan Albay ta siring man kini ang naglulawas na mga reklamo grangay manugod man sa iyang pagserbisyo. Okay. Kung magtaon ng statement ipalawas naman tulo sa satuyang mga programa dito sa DCGB. Roger that. Sabi Sir Mar, mga impormasyon man sa lado man kan SK pagpadalagan kan SK sa syudad kan Legazpi with Boy sa Mobil Ans Galero DCGB. Thank you very much. Pangyayari ano. Grabe lang traffic sa Basod. Yan paano? Hindi pa kata na. Ang Basod na yan, may mag-abot mo dyan sa lidong, igo dyan na dakulao na karatula. Na bawal ang mga truck mag-agi dyan. Tapigirahay nga ni, tanaraot kang bagyo. May nagpwirsa garo kasubanggi, naraot. Ngunyan, hindi ko ano nangyari, baka na, tagay ko sa mga ganyan, ang padumas, sabi ko itong nag-text nag-inform ka sa bago, nasa tao na daw. Pero mailing po nindo, yung mga pictures sa lingon nila, kung anong klase ka mga driver sa Pilipinas. At anang sarong linya, oro, tanong sa mag-irip, paano, nasa tinampok? Di ba? Sa tulay, at may minibus sa ibong, igwa man na dakulang bus na uminagi sa ibong, sa wala, di, sarado. Arog kita kayan, kaya minachok. O ito na sa police, ayos na. Tapos manigiusip ng mga tao ini. O yan na nagpadalagang kan 10-wheeler na yan, yan yung driver, tawa niya na kisokol yan. Tama no, dahil ka mga nasa sampulan eh. Di ba? Piparolusot sa nanindo, maski bawal. Di ba? Partneral, pas kamin. Kulang sa pokpok mo niyan, partner, mga barangay tanod o ibang barangay tanod digdi sa Legazpi, sa lado naman kan PNP. Yan ang napigiling o niya na sitwasyon digdi sa Legazpi, kung kaya nakakalusot na naman ang mga mabas, latest na nangyari kasubanggi, yan sa barangay Lapu-Lapu ng Sinakat, sa rong residensya. Ito na na makusog ang koordinasyon kan PNP asin mga barangay tanod, wala may mga paseminar pa kayo, alagad ko niya na iidaw na ini. Kaya ang ibang barangay, bago man talaga aktibo, pero de los Buenos, ang ibang barangay tanod, lalong-lalo na ang kapitan man kung medyo kulang kipukpuk
sa iyang mga barangay tanod. Ay hagad mo yan ka mga concerned citizens, lalo din man sa Albay District, sa urban areas, na maging aktibo ginaray ang koordinasyon entre ka na mga pulis sa barangay tanod, aning dahil na mga experience ninda, ang mga kaso nin harapasan, nakadakon na mga nangyari naging sa palibot, alaga naging unsolved yan, as interminsan ang nason, iyo ang kakulangi nin pagkapatrolya, mismong ka mga barangay tanod sa magkipag-coordinar sa lado kan Philippine National Police. Yan po partner, informasyon na alit sa Albay District, Alarmario, DCGB. Thank you very much. Nagturos kaya eh. Kaya nag-MGCQ, nagturos na. Di ba? Dapat maganda eh, magpararalakaw-lakaw dyan ng matanga. Di ba? Bawal magralawas sa paski mga aki, mahilig mo dyan. Sus, Mario, di ba? Okay. Maray Pandaraga. May 1.7 million na naman na pig-receive si Kunya. Nali sa Office of the President, si Mayor Vic, para sa 54 na barangays. Yugyugo na naman. No, sir, tiyon. Bueno, pa rin Jomar Bien na sa linya sa First District. Pare, maray na agad, tabi. Go! Salamat pa rin, good morning sa mga parantabay. Tinawan ang assignment kan Sanggunian Panglong kan Tabako ang bagong Chief of Police kan syudad na si Police Major Edgar Asuteha. Ini iyuan magadal. Magadal? Magadal ka ngaya, sir. Tinawan ang assignment kan Sanggunian si Chief. Anong adala na Jeep? Bakawan talaga arog ka yan. Arog na gani. Pakiadalan mo nga Chief sa mga ordinansa. Kaya kung takon may mga dayan applicable. Ang nga tata sa Chief ang maadal. Baka nag-review ka. Siyempre baga. Baka nag-review ka yan dapat. So, nagpasar? Oo. Pero, gata. Kundi. Ang papadalon sa Chief. Kundi, ang sabi ka ko na yan, sa yung baga, pade, ang bagong Chief of Police, i-orient tulo siyan, tapos na ordinansa, kaya ihagad kan Chief of Police, sa mga ordinansa, kan sarong lugar na bago niya, kung saan siya na-assign na bago. Oo. Kung bako man pamilyaran Chief of Police sa ordinansa, madidipisi lang kan pag-implementar. Okay. Sinabi ni City Councilor Raul Burion na suportado ng Dang Maray ang mga programa asin kamabutan ni Police Major Asutea asin hinagad naman diretso ni Kagawad Beo na pag-analan itong mga ordinansa na sa iyang reviewon tabaka may mga day naman existido sa kaluya-luya na ulit susog sa konsyal ang mga ordinansa tabako na dekada na na giniribo haraluyo na na pwedeng may mga day naman applicable sa presenteng sitwasyon dahil ang nagmomoderno naman ang panahon. Inunambitan ni Kagawad Raul Burion digdi kay Chief of Police Asuteha na baka lamang duman sa sayang pagbasa-basa kat mga ordinansang sayang re-reviewon tangani inapapagadalan niya man ang pag-implementar igwa siyang mato para na daina applicable i-recommendar niya naman diretso sa Sanggunian Panglugsod ang mga pwedeng mga pagbabago o amyenda sa mga ordinansa nini. Sinabi kan konsyal na sarong pagini para mas mapapasil ang implementasyon kan mga ordinansa na sinababagay naman sa panahon. Pinagunambitan ka ng konsyal na suportado asin na tulos ninja manaaksyonan kung ano pa man ang rekomendasyon na itotao ni Asuteha sa mga pwedeng pagbabagong gibuhon sa mga eksistidong ordinansa lalong-lalo na itong sa mga lumauno ng Maray. Yan ang report. Jomar Bien, DCQT. Thank you very much. Paring Jomar, yan po mga rangkada ka mga impormasyon niya itong alin po sa luwas. So, yun naman dyan ang pagtatapos ta. Para mintasan sa kuya pong programa, mga tugang po sa programang Aramon niya to. Sa indo po ka, boss. Salamato na maray. Ini po kiraray si Mardila Daing Iba. Pabalik ako sa aga, alas 10:30 hanggang alas 12. Thank you and God bless. Bye-bye. Dakol gibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Luto, linis,
tumatakbo sa tindahan. Ay, natapos rin. Nakaw! Ang virus at germs na muna maghapon sa pambahay mo! Oh no! Di bale, magaling naman detergent ko. Detergent lang? Kulang! Mag-Downy Antibac removes 99% of virus and protects against bacteria. Tested on representative bacteria and influenza A virus. Ang pambahay ko, protektado na with Downy Antibac. Sa kulugan payasing kalintura, ang biogesic, maasahan ng tibay, igwa pang alaga. Kasi pag makusog ang bulong, baka makaraot. Matibay ang alagang biogesic. Ingat! Unilabian. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Experience Converge Pure Fiber Internet in your homes and in your business now. Upgrade your home internet experience with our premium fiber internet plans. The Fiber X. Fast, reliable, and no data cap. Pure Fiber Unlimited Internet connection for your small businesses. The MicroBiz. We also have our Converge iBiz for better speed and a more reliable network to optimize your business operations. iBiz 10 Mbps at 4,000 pesos. iBiz 20 Mbps at 6,000 pesos. iBiz 30 Mbps at 9,000 pesos. iBiz 40 Mbps at 12,000 pesos. And iBiz 50 Mbps at 15,000 pesos. Visit our authorized resellers or contact 0951 016 8980 0935 246 2600 for more details. Experience better with Converge Pure Fiber Internet now. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilabian. Phenylephrine, hydrochloride, chlorpheniramine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Oratio Imperata sa paglikay sa COVID-19. Diyos na samuyang Ama, minarulo kami sa imo, daraan sa muyang pangangaipo, tanganing hagadon na ilikay kami sa COVID-19 na nagbawi nin mga buhay asin kadakol ang apektaran. Warasan sa muya ang sa imong grasya, sa mga yaon sa pag-adal kan kabilugan asing ginikanan kay ning virus asing kasabay na helang. Siring man ang paglakop asin pag-ulakit kay ni. Antabayi ang mga kamot asin pag-isip kan mga ekspertong mediko na maglingkod sa mga naghihelang na may matibay na kaaraman, siring man pagkaherak. Asin ang mga gobyerno, asin pribadong mga ahensya na dapat hanapon ang bulong asin solusyon sa epidemyang ini. Ipinapamigbi niya mo ang gabos ng mga naulakitan na sinda marahay mantulos. Tawan sa muya ang grasya na maginguwa para sa karahayan kan gabos, siring man magtabang sa gabos na nasa kaurasaan. Ininahagad niya mo, huli kay Jesucristong kagurangnan sa imong aki, na bubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. Santa Maria, tabang sa gabos na Kristyano, ipamibi mo kami. San Rafael, Arkanghel, ipamibi mo kami. San Roque, ipamibi mo kami. San Lorenzo Ruiz, ipamibi mo kami. San Pedro Calungsod, ipamibi mo kami. Radyo Balagon Kaito, DCJB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one.